Nazareth. Amen. If my people humble themselves, humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Mayap a bengi pu kekongan. Kaniting banal a kapagmasusyan, iyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Lori Jimenez, Feli Ebreo, Biblia Rizal Group, Rodrigo at Christian Ocampo, Alban Sil, Mary Joan Yabut, Jessie Lee Soliman, pamilya nang Macmillan Velasco, para king aldo nang kebaitan da ri Aurea Fernando, Shiana Felix Cailao, para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mister and Missus Lenin Malang, pamilya Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Ronel Siron, Joanna Crisette Gomez, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Raquel Cruz, pamilya nang William Russell Malang, pamilya nang Janice Arda, Marites Maristela, pamilya nang Edsel Pagku, at pamilya nang Katrina Go. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Benson Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kembao, Nilo Udan, pamilya nang Joel Reyes, Melissa Villanueva, Erlinda Gutierrez, pamilya nang Rosby Henson, Marivic Jason, Alan Diaz, Alger Tayag, Librada Agustin, Rex Alexander de la Cruz, Felino Pangilinan Junior, Divine Brown, pamilya nang Noel Pineda, Noel Remedios, Rogelio de la Cruz Junior, Resi de Leon, Encarnacion Singca, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya Binuya at Pangilinan, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Baquisal, Josefina Santiago, Virginia Rosario, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Alvin Pineda, Carmelita Mercado, Marieta Mangalindan, George Rodriguez, Juanita Pingol, Rohel Gamez, Honorio Pangan Senior, Asuncion Gonzales, Amorlito Suba, Maria Katrina Franco, Rolando Santos, Magdalena Morales, Faustino Senior Marilyn, Pasita Rogelio Senior, Baby Glornita Gania, Salud Baun, Lucita Aquino, Eladia Rogelio de la Cruz Senior, Asuncion Teodoro, Danilo Yambao, Amando at Estela Layag, Leo Bihildo, Narciso, Hernando Jose Sibal, Maria Valencia, Perfecto Chavez, at ing sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas ning Ginu, ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, ing mabilug a Santa Iglesia, pagmasusyan ne ngeni ing kafiesta nang San Bartolome, metung karing 12 apostol ning Ginu. King mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at prinsipi ning kapayapan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Anak ning Dios at Anak nang Maria, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing amanung mikatawang tau at ningning ning Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pasiknangan mu kami king kasalpantayanan a minubug kang San Bartolome at kapilan man tapat kang Kristo. Bustan mung maging tanda ne ning kaligtasan ing kayang Santa Iglesia para karing sablang bansa king yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ing metung a anghel ngana kanaku, "Me keni, ipakit ke keka ing babaing maging asawa ning Kordero." Liban na ku ning Espiritu, at inatad na ku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kanaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat banua at ibat king Dios. Maslag ya iti pauli ning kaligayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe at malino anting kristal. Makapaligid yang matas a pader at atin yang 12 pasbul a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu ring 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane paralaya, atlu king dane mauli, atlu king dane pangulu, at atlu king dane paroba. Atin yang 12 batung pundasyun ing pader ning siudad, at makasulat la kareti ding lagyu ring 12 apostol ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ding kakaluguran mu ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Ulitan taya pu. Ding kakaluguran mu ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangayari, o Ginu. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, o Ginu. At ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Ding kakaluguran mu ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Ipakilala da la ring sabla ring mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan pa man. Ding kakaluguran mu ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Makatuliran ya ing Ginu king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Ding kakaluguran mu ipamalita ra ing ligaya ning kekang pangaari, o Ginu. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. King panaun a ita, penintu neng Felipe i Nataniel, at inyang ikit ne ngana keya, "Atagpuan mi ya itang mababanggit king libru ning batas a sinulat nang Moises, at mababanggit mu naman karing kasulatan da ring propeta, i Jesus ning Nazaret, a anak nang Jose." Nganang kinutang Nataniel, "Atin waring mayap a lalto Nazaret?" Mekibat i Felipe, "Tara, lawan mu." Inyang ikit nang Jesus king lalapit ya i Nataniel, nganang migsalita tungkul kang Nataniel, "Oyan ing tune Israelita, keya ala kang akit a pamagkunwari." Kitang nang Nataniel keya, "Makananu mu kung akilala?" Bayu na kang inaus Felipe, nganang mekibat Jesus, "Ikit da na kang atyu lalam ning dutung a higera." Nganang Nataniel, "Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel." Mekibat ya i Jesus, "Maniwala ka wari uli na mu ning sinabi ku kekang ikit da kang atyu lalam ning dutung a higera? Maygit pa kanyan ing akit mu." At tiglung nang Jesus, "Ing katutuan sasabian ku kekayu ngan, akit yeng makabuklat ing banua at ding anghel ning Dios tipamanik la king tulid ning Anak ning Tau." Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu kekayu, Among. King aldong iti, pagmasusyan taya pu ing metung karing 12 apostoles ning Ginung Jesus, ne pu. At iti yapin i San Bartolome. Ngening aldong iti, piyesta pu karin king balen Magalang. Uling king Magalang, king parokya na ning dati tang kura parokya, Among Dines Pineda, ing patron ning balen Magalang karin king kabalenan, yapin pu i Apung Bartolome o Tolome. Balu yu pu, i Bartolome, mayayakit ya pu ing kayang lagyu karing synoptic gospels tamu. When we say synoptic gospels, deti pu ila pin ding ebanghelyu da ri San Mateo, San Marcos, at makanyan mu naman San Lucas. Akit taya iting kayang lagyu, masasambit la ya kareting atlung ebanghelista karing karelang ebanghelyu ing lagyung Bartolome. Metung ya pu karing 12 apostoles na ning Ginu, kalupa na ning simbitlan ku kekayu nandin. At kareting 12 apostoles ning Ginu, ing lagyu nang San Bartolome, siguradu ya pung mayayakit kaybat nang San Felipe, o kaybat nang Felipe, a metung mu naman pu karing apostol. Pero balu yu nung lawan taya pu king dapat da ring apostol, i Bartolome metung ya pu karing 11 a mekasaksi inyang mitas ne banua ing Ginu. Metung ya karing 11 a mitagan a apostol. Mesambit la ing lagyu na king dapat da ring apostol na metung ya a mekatangal inyang mitas ya banua ing Ginu. Pero nung apansinan yu pu king ebanghelyu tamu ngeni, ne pu? King ebanghelyu nang San Juan, iti pu yang mipasyag king kekatamung ebanghelyu, pamamasa tamu. Bukud mu king ebanghelyu nang San Juan ngeni, e ya pu bitasang mesambit la o mebanggit ing lagyung Bartolome. Nune ing masasambit lang lagyu king ebanghelyu nang San Juan, yapin pu ing lagyung Nathaniel. Nathaniel ya, e ya Bartolome. Imbes na Bartolome ya ing masasambit lang lagyu tungkul kaniting apostol tamu ngeni, yapin i Nathaniel. Ot Nathaniel, iya pu kanu ing tutung lagyu nang Bartolome iti. E ya pu kanu talaga Bartolome. Uling dakal pu karing kekatamung Bible scholars, karing kekatamung dalubhasa king teolohiya, at metung ne pu karing maniwala kaniti ing dati tamung Santo Papa, i Papa Benedicto. I Pope Benedict, panwalan na na ing lagyu na kanu talagang Bartolome, e pu Bartolome, nune Nathaniel ya. Bakit? Ing pu kanung Bartolome, iti kanu metung yang pamaglarawan king metung a lagyu. O te yu pu lawan. Buri nang sabian ning amanung Bartolome, Bar, anak. Tolome, anak nang Tolome. Buri nang sabian, Bar ing lagyu na, anak, anak nang Tolome. Atin pa, ing lagyung Barjona, Bar, anak. Jona, Jonas, anak nang Jonas. Nanu pa? Baraba, Bar, anak, anak nang Aba. I San Bartolome pu, dakal la pung lugar ding pintalan na king pamagmisyun na o king pamanaral na tungkul king Ginung Jesus, king pamipakalat na king mayap a balita. At metung pu kareting bansang pintalan na, mapilan kareting bansang pintalan na king pamagmisyun na, king pamanaral na, ila pin pu ding bansang India, Armenia, at Albania. At mete ya i San Bartolome karin pu king bansang Albania, a nung nukarin belatan de pung mabie. Inya pin pu, ing iconography nang San Bartolome, nung ikit yu ne ing imahe na, tatalan ya pung palang at libru. Itang palang, ya pu ing simbulu na ning pangamartir na, belatan deng mabie, at kaybat deng belatan mabie, nang gewa da, pinaku deng makabaliktad iting santo, iting martir. Nanu pu ing apulut tamu kaniting kayang kapiestan? Metung a pwede tamung pialimbawanan, tularan kang San Bartolome, yapin pu mismu ing milalarawan tungkul kaya king mipasyag a ebanghelyu, at inyang simbitlan, sinabi Jesus, inyang lalapit ya kaya i Nathaniel, i Bartolome. Nanung sinabi na ning Ginung Jesus kaya? Oyan ing tune Israelita, kaya ala kang akit a pamagkunwari. Iti ya pu ing amanung susugan tamu, alang pamagkunwari. Pamagkunwari, buri nang sabian, pamagbalatkayu mu. Sana pu kalupa nang San Bartolome a pagpiestan tamu ngeni, ilako ta ngan pu sana ing matsurang ugali, ilako tamu ing pamagkunwari. Sana pu itamu ngan maging tutu tamu karing papakit tamu king kekatamung pangatau. E wari pu ing mapagkunwari, sasalikut na ing tutu king pangatau na. Ngaku pin kekayu, pamagkunwari, pamagbalat kayu mu, e tutu ing papakit mu king arapan na ning kalupa mung tau. Pakamalan kung kakaluguran, i San Bartolome, ala yang sasalikut, angga na king belatan deng mabie, angga king kitkut de. Iti pu ing tularan tamu kaya, pulutan tamu kaya, pialimbawanan tamu kaya, ing e tamu mu naman sana magkunwari karing kekatamung papakit karing kalupang tau. O San Bartolome, ipanalangin mu kami. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamung taimtim king Ibpa tang atsu banua. Itugtug ne sanang labis-labi ing espiritu ning kayang anak king kekatamung kapamisanan at king mabilug nang balayan. Nga tamung manalangin keya, Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ulitan ye pu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning kabiasnan, patnubayan ne sa ing Santo Papa, ding kekatang obispo at pari, at ding sablang talatuki nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning lugud, pisan metungan no sa king kapayapan at kagalangan, king metung at metung ding sablang bansa ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning pamamatula, lunasan no sana ing kapagsubukan ding kalulu, ding masakit at ding sablang daralan kaligaligan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning tetagan, ipagkalub na sana kekatamu ing pamanatiling darapat mayap, lulugud king Dios at karing para tang tau, at gawa na kata sanang matenakan at talapatutu kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Al Bansil, Lori Jimenez, Mary Joan Yabut, Feli Ebreo, Jezely Soliman, Biblia Rizal Group, familia nang Macmillan Velasco, at i Rodrigo at Christian Ocampo. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Aurea Fernando at Shiana Feliz Cailao. At para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mister at Missus Lenin Malang, familia Paldeng, Ofelia Reyes, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Leclican, Ronel Siron, Joanna Crisette Gomez, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, Raquel Cruz, familia nang William Razel Malang, familia nang Janice Arda, Marites Maristela, familia nang Edsel Pagku, at ing familia nang Katrina Go. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Bensong Ong Senior, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, familia nang Joel Reyes, Melissa Villanueva, Erlinda Gutierrez, familia nang Rose V. Henson, Marivic Jason, Alan Diaz, Alger Tayag, Librada Agustin, Rex Alexander de la Cruz, Felino Pangilinan Junior, Divine Brown, familia nang Noel Pineda, Noel Remedios at Rogelio de la Cruz Junior, Resi de Leon, Encarnacion Sinca, Doktora Mirna Miranda Mercado, at i Reynold Abara, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, king familia da ri Antonio at Josefina Guevara, at king familia Binuya at Pangilinan. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Teresita Lagazon, Fernando Santos, Mariano Ocampo, Nancy Ocampo, Elizabeth Simon Baquizal, Josefina Santiago, Virginia Rosario, Gloria Arevalo, Ligaya Lacson, Alvin Pineda, Carmelita Mercado, Marieta Mangalindan, George Rodriguez, Juanita Pingol, Roel Gamez, Honorio Pangan Senior, Asuncion Gonzales, Amorlito Suba, Maria Katrina Franco, Rolando Santos, Magdalena Morales, Faustino Senior, Marilyn, Pasita, Roelio Senior, Baby Glornita Gania, Salud Baun, Lucita Aquino, Eladia at Rogelio de la Cruz Senior, Asuncion Teodoro, Danilo Yambao, Amando Layag, Estela Layag, Leo Vigildo, Narciso, Hernando, Jose Sibal, Maria Valencia, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tiru mu la't binayu ring pusu da ring apostol, kapamilatan ding kalam ning Espiritu ning kekang Anak. Kapamilatan ning kalam niti mu ring Espiritu, ipagkalub mu ing parati keng maging biasa, mibabayu pusu at maragul king alagad na ke ning Anak mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami magawang tinape ning bie. Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, daraun mi ya keka iting sakripisyu ning kapurian kaniting kapiesta nang San Bartolome. Mananu na sanang pauli ring kayang panalangin, miras kekami ing saup mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan da ring apostol, ingatan mu kami at parating paglualu. Gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang gabe gaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Josefina, Juanita, at Teresita. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i San Bartolome a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Niyu ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ibie ke kekayu ing kayarian a binie nang Ibpa ku kanaku, at king kayarian a ita, mangan at minum ko king dulang ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapagmagmasusyan mi ya ing kapiesta nang San Bartolome, tatanggapan mi ya ing pangaku ning kaligtasan. Asaupan na ke sana king bie mi keti king yatu at king bie paintungul. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi lang antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlungu kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Bartolome, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na kayu ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.